Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel subscribe kelang ko tolong pen media por subscribe ik lak ta don atum. Pini abangke nanglitum thumbnail kelang mana chini ik po pini video abangke. Ake hai Malin Tissopi unboxing boyfriend video lalo. Si nanglitum jongsi Malin Tissopi ake hai pi boyfriend nanglitum chinine lang pulote neli nangthan pon ik po. Alangli a boyfriend amen lake ake hai Borim Teron lahenlo, alangli handsome pik lapen chingki ta chingki mepik lalo, lapen alanglitum chelon pik an. Lapen ake hai Borim Teron alangli ake hai Malin Tissopi aphan kejui pon a video do. Alangli kejui pon lake mate alanglitum banghini kejui dam Sikkim along. Lasi laso video le lang pon ik nang, lasi lang ik nang don atum. तेरे बिना लगता। Banghini ta dam chom, mate ajon keding kethi ta chemelai pik, mane ekdom mepik yo. Chelon pik an aman lang tu dorde labangso video neli kelang ka-repeat lok si betai ingkoi bak do. Kelang e mane lang dorde re ja lang mepik ya ma. Mane neli ketheklong mane Bollywood, Hollywood atum ateng ya the. Lalo la alanglitum chelon pik lasi. Nanglitum banghini Damosar Mentu si nangkeleng ma pu excited lo neli sitame ho. Ake hai pi Malin Tissopi a video kelang mepik pik, neli ta kelang ning sampik pik. Lasi la reels video sitame neli nanglangdun o, lasi langmesen amat non abangke nangli hem asor mate nangli boyfriend an rat atum chinine atum do tahai pulo, lasi neli rat aphan pachini iklo. Lasi lahenlo langmesen. Wah, chelon pik. Nice. Lapen ake hai pi Malin Tissopi single reels video lang pon ik nang. Wow, achu keme he, ding pik ma pu pangjar phun. Lapen kangnek chelon pik an, nangli ke kangnek lo mate thi it titi neli ta. Lapen nangli boyfriend an so selo ke thi it pu. Nanglitum banghini chelon pik an. Wow, chelon pik, labangso alun ke neli favorite lo, alangli ake hai Soji Ronghang aphan sitame lapen nangli labangso reels ning sampik an neli langmepik. Lapen hala bag sitame langmepik an, nangli ke-ot abag ke ekdom mepik, neli sitame ning dokpik labangso bag. Lapen nangli kangnek langmepik, nangli smile hedi, nangli jongsi ingnek lo pulote ekdom ning arong klang ti, mane ye ekdom aning ke-oi abang sitame aning arong setji, mane mepik ke kangnek ye, mane ba ok rengno atum ta ok rengno medetji la-an pilo neli kematha ke. Lapen ake hai Borim Teron a video sitame lang pon ik chom nang asapso. Kosonlo langmesen di, alangli sitame computer ke ber thekpik, alangli sitame langmesen lo, figure top pik mat ekdom chelon pik labangso a reels video sitame nangli sitame. Anke nanglitum ta chinilo ke di, ake hai Malin Tissopi a boyfriend komatlo pulote lahenlo, alangli ake hai Borim Teron lahenlo. Lapen alangli ahem ke Dongkamukam pusi neli chini, lapen alangli rong Dongkamukam pulote West Karbi Anglong iklo, mo la cement unit sitame alangli akehai Malin Tissopi ta West Karbi Anglong si nangli ikpo. Lalo. Lasi nanglitum ta pini pen ke chini iknon lahenlo de. Lalo. Lasi pini video langmesen pulote nanglitum like, share, comments pi iktha. Lasi kardom.